Amen bamele. Ngizobingelela abafundisi, ngibingelela obaba, ngibingelela omama negama loMfelo uJesu Kristu Nkosi yethu. Ngibonga ukuma namhlanje ekseni phakathi kwale ndawo. Ngibonga uNkulunkulu ngoba abakhe yabathwala. Ungibonisile ukuthi uNkulunkulu uyaphila. Yena uyasithwala ngaso sonke isikhathi noma isimo singabanjani uzokuthwala. Ngibonga ubabujali njengoba sizophuma because uNkulunkulu ibekile enhlizweni yami ukuthi thina lo Jesu siyamazi ene simgcine kithi sodwa. What about those people abangaphandle abamdingayo because simshera sodwa sigcine la. So bengicela ukuthi uNkulunkulu masiphuma kule ndawo asithwale sihambe siyaphila lapha ngaphandle siyofutshela abantu ngalo Jesu ukuthi uNkulunkulu uyaphila, lo Jesu uyaphilisa, uyabathwala bakhe because without uJesu awi nowhere. So ngicela ukuthi uNkulunkulu asiphene amandla basiphuma siyofakaza ngalo Jesu because mina ngiyamazi ngimbonile. So ngicela ukuyofakaza ngayo yotshala abantu abamdingayo lapha ngaphandle. Ngiyabonga uJesu Kristu Inkosi.